Ostatni pył galaktyki to Bar. Chłodny w swych porachunkach z Bogiem Ziemi Tytanem i tylko w głowie zięby mający swe leże. Ostatni pył galaktyki to Bar. Milczek żyjący w głowie ptaka. Korzenie wiosny zapuściły się tego roku za daleko. Wiatr dudnił jak szalony. Deszcze były zbyt mocno. Senne żuki kroczyły do miasta, lecz znak drogi zatarł się na wieki.
czarne krzyże i Bóg. Chrystus dopina pancerz i drży jak liść. Krzyżak wbił topór w jego ciało, tak zakon mści się na krnąbrnych jadźwingach. Wieś w moczarach i bagnach łzawi jak stara pawa. Nieczystej mocy i tajemnych kuźni wiatr nie poskromi. Otwierają się wrota powietrza. Duszno, parno. Motyle rozpylają miętę. Zapachy gorzkiego lata. Korzenne sny. Cynamon. Łzy. Czarny pieprz w zielonych kulkach winogron. Wiatrak kręci niebieskie tony nieba. Skręca elipsę wieczoru. Noc. Śmierć, jak senni bogowie, którzy żyją w wysokich górach i żywią się ostrem oraz krwią jaszczurki. Śmierć,
jak szary wilk samotnik pędzący przez wyschnięte równiny Iranu. Dzień śmierci, w którym przestworza zapełni tłusta ryba, w którym jaja pająków w swej lepkości słonej spoczną na leśnych drogach, w którym głębia głębi szepnie ceny ciszy. I podzielona będzie gleba jarów, a kraina dołu odwróci się od słońca. Kto w sercu małży, jej krew śliską i zimną osłoni ogniem i z drogi jej zawiłych podróży odczyta losy oceanu. Kto przez szklane szyby akwarium odtworzy lata tracące siły w ciągłej przemianie. Kto napięty niczym kruche drewno łuku dowie się, jak zmęczone i stare są jego włókna, ten nigdy i nigdzie będzie i nie będzie.
Myśli są kruche i senne rzeczy wdzierają się w obszar umysłu. Powoli napełniają świat kruchością. Kto odpowiada za słowa wydobyte ze zmęczonych bezustanną pracą serc? Nie my, nie nasze niewierne oddechy, nie noc i nie dzień, lecz wywrócone wrota czasu, zaklęte w krzemiennych rzeźbach zwierząt. Bądź ostrożny. Ryba ślizgająca się w głębinie oceanu poluje na twe martwe oczy. Bądź ostrożny. Paw swym krzykiem zabija twe uszy. Bądź ostrożny. Woń kładącego się na pola wieczoru przebija zdolność czucia. Bądź ostrożny. Bo zmysły rozłożone na granicy lodowych tarasów i gorących drewien odepchną cię najdalej od siebie i rozpoczną walkę o wilgotny popiół twych mięśni. Oto jest słowo nietoperza, oto zgięte i wyrzucone słowo węża, oto słowo wilka i słowo niewiernego psa. Bądź ostrożny, nie pozwól znikać wrogom. Wieje piaskiem od strony wojska. Śpią bracia zalepieni żółtą gliną. Zwątpienie jest uśmiechem nadziei, jak odciągnięta żywica jest płaczem drzewa. Wieje piaskiem od strony wroga i zamyka się serce ziemi. Samotność jest zdziwieniem roztargnionej miłości, jak wiosna jest kątem lata. Wieje piaskiem od strony wojny. Wiatr przynosi westchnienia ginących strumieni czasu. Śmierć jest ścielącym się dymem życia, jak ogień jest zwykłym lenistwem wody. Oh!
Czy wiesz, że oko, przez które patrzysz, ma w sobie hel, słoneczny gaz? I kiedy serce swe napełniasz uczuciem trwogi, hel płynie wolno poprzez ciebie i płynie wolno poprzez świat. Hel jest jak moment, okamgnienie. Jest też cierpieniem, jest słońcem, rzeką, miastem i ropą. Hel jest nieznanym trybem sklepienia, gazem ożywczym i samym życiem. Jest mrozem, ciepłem, latem i wiosną, zmęczonym chłopem i jego trzodą. On jest prorokiem z jego wróżbami i księgą świętą. Hel jest pytaniem i odpowiedzią. On zna, co było i wie, co będzie. W jego strumieniu myjesz ręce, po jego glebie przechadzasz się. Nie jesteś jego odzwierciedleniem, nie jesteś także zaprzeczeniem. Jesteś po prostu nim. Los zepchnął Uran w daleką orbitę nieba, w zimną i owiniętą szalem księżyców w piwnicę wszechświata. Tam zmusił zimny metal do ciężkiej pracy, mieszania gazów opornych i gęstych, wyrywania im ostatnich pierścieni tańczących elektronów, wiązania ich w ulotne związki nie nadające się do życia. Tam rozkazał dumnemu bratu żelaza rozbijać serce i czerpać z niego energię. Gazy szumią i skomlą, syczą w kapilarach. Nocą tłoczone płucami drzew wślizgują się do naszych serc. Tlen, który umiera bez wody, azot, który jest magnesem gazów, wodór, który nas spali. Gazy obejmują gorącą obręczą ziemię.